Keçken sene dekabr ayında Canköy şeerine baracaq edik, lâkin sebebi biznen bağlı degil edi, spektaklni kösterip olamadıq. Mına bu sefer, yañı yılda, Alla qısmet etse, on ekinci yanvarda Canköy şeeriniñ cemaatına spektaklni alıp baracaqmız. Beş daqqa nefes komediyası numayış etilecek. Özümizniñ sıcaq yüreklerimiznen bu suvuqlarnı ırıtırmız. Yıllar devamında ana ve baba munasebeti ve ana-babanı tek ölgen soñ añmaylar, olar sağ olğanda olarnı sevip saymaq kerek, olarnı ziyaret etmek kerek. Bu aqta bu spektakl. Beş daqqa nefes sevimli spektakıllerimizden, yañı spektakıllerimizden birisi. Çoq teren ve ikmetli eser. Biz eminmiz, bu spektaklge kelgen insanlar pervasız qalmazlar, yüreklerinde teren iz qaldırar.